Tere! Ma tahaksin Saarepiigaga reisile minna. Mõistan. Meil on pakkuda teile romantilisi pakettreise, mis on mõeldud täpselt teie kahe jaoks. Näiteks Utoopia ringreis, helesinine päikeserannik, eksootiline palmisaar, honeymoon sviidiga, Prantsuse Riviera veinilossid, l'amour. Nii et võtke need kotid, tõmmake endale pähe, ostke reis ära. Ära lase omale kotti pähe tõmmata! Enne reisi ostmist uuri hoolikalt, kes on reisi tegelik korraldaja. Tutvu lepingu tingimustega ja nõua maksmist tõendavad dokumenti. Aga miks? Et sinu reis ei jääks sulle helesiniseks unistuseks. Reisi targalt. Vaata tarbijakaitseamet.ee.